Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lung khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swn tulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei thaylana paloumei gaychamv. John kabamv 15, karian 1 khou rui 8. Jisu hei drakhaluai lingkiu e. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Ai hei drakhaluai lingkiu e, kumna Apu hei drakhalau tanmeipu e. Kamei rui kathai nthai makmei atuang chi guay ta tei latganv e, kumna kathai nthaimei chi guay ta tei nthai gay khang raplou e. Ai rui nangniw khou saloumei lat ta rui nangniw ta swn thanlou the. Ai rui nangniw khou bammei kumna nangniw ni akhou bam o. Drakha chi tei kaluai khou bam mak ge thei, karana kathai nthai ngam makmei tei kumna, nangniw ni akhou bam mak ge thei, kathai nthai ngam mak ge. Ai hei drakhaluai e, nangniw hei kachi e. Thow puni akhou bammei kaguay khatni ai kaniw khou bam kazauh e thei, kathai nthai gay puni. Kalam thu ai kazauh makna nangniw ramh khat sini sw ngam mak ge. Akhou bam makpuimei ta tei drakha chi ganv kum ganv e, kumna kang kan e. Mi kummei chi guay tei khwam kaduaina mei khou phaylouna ntei kan e. Nangniw akhou bam e thei, khatni alat nangniw khou bam e thei, nangniw nai ni nimei nai o, nangniw khang talou puni. Nangniw kathai nthai gaymei rui Apu hym tidai the, khatni nangniw aziap nunc e twmei lian e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Jisu Khrista hei drakhaluai lingkiu the, kumna aniu hei katuang chi nunc the. Kumna kakhou bammei kaguay tei kathai mpeyna thay puni. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu. Asei hei aniu guay tuang phuamling khou fifth Sunday after Easter, Easter tang luan panguh swmei nthaekc nei aniu ruina ngau bam tuang the. Heikumna nangniw guay ta Khrista tuang chuzaenghmei rui, ringcthau datmei rui, tuang gaymei gaymei nai kani khang nangniw ta chaengthuan riulou e. Asei hei aniu gaychamv matat chamlou khou, Khrista khou duiluanglou kanmei nunc hei kakhou bamna kathai nthai bam dai twmei tei aniu matat bam khou. Sei tuang palou reymei khou taanv rui kabamv chakiu, 26 khou rui 31 khou aniu pa tow e. Tabui swna Saul, Paul tei hei kaziap nunc guay ruina laalou kan cho? Paul hei bambi khou kathai thay mak khwan e. Tabui cho tiki kamei ruina drakha chi guay tei hei kamei ruina sw kasi khang swna tat khwan e. Damascus khou kamei ruina Khrista khou lwmmei maansei nunc tei hei sw kasi ni the twna bammei ganv khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui kakhou guang ndauhlou kan e. Meic tangv tei ruina kata laalou lana, kamei rui tabui sw kan tu cho twmei tei Barnabas rui kaziap nunc guay khou raclou kan the. Meic tangv tei Paul hei sarin namei tuang kamei bauc thauna Ravguangc khang rui, Khrista khang rui twna kamei hei lung guna Zentelmei kaguay tei hei kamei ruina Khrista khou zay guang khang kamei gaychamv dinc kan e. Heikum tina Ravguangc ta laatow kanmei meic mpeyna nai the. Kumna Paul hei kathai gaymei, thay kanmei twmei tei aniu laatow the. Kamei hei Khristianmei ta rayriumei pu khwan e tiki kamei khamh khou thu Khrista ta lay diang suimei, lay laymei swna Khrista ta laalou lana kamei hei gaychamv phungmei ni kathai thaymei pu swna apostle pang khou kamei meic gaymei khat sw kan e twna aniu pa tow the. Palou kaneimei khou tei aniu ningtow e, Saint John ruina katuang community, Christian community tei hei tabui thiu swna lung nina cho twna chamlou kan e. Heikumna aniu lat khou na hamhna, latsa khou ni khat khat ta nzian kari khou, na nzian changmei tei taanv rui khatni nchumhmei khou lian pat ro twna kamei ruina katuang Christian community tei hei ncham kan tuang the. Samei kiu thu Ravguangc latdanv piumei guay tei Ravguangc khou bam the, ni Ravguangc kaniw khou bam the. Ravguangc aniu khou bam the twmei tei lian pakhou tu thei Bumaengh Nthanmei paan tei ruina tithaylou e twna Nthanmei John ruina katuang community khou tei mei sa kan tuang the. Nthanmei John ruina kaniw khou sa kanmei thu Ravguangc ta ping thayna, Ravguangc tuang latdanv bangc khou bamna kathay mpeyna thay bam kan khang kamei ruina katiulou kan tuang the. Jisu Khrista ruina salou e, Ai kazauh makna nangniw ramh khat sini sw ngam mak ge. Without me, you can do nothing. Nguay, drakhaluai tuang latgiam khou kumna aniu ta hei nchamlou e. Kachi langna kathay thay ngam mak ge. Kachi tei kabang khou, kaluai khou kazauh tu mak ge thei, thay ngam mak ge. Drakhalou taanvmeipu hei tingkum pum hei kachiang guay tei hei rap e. Rap ruina gaymei thau kaniw khang kamei ruina kasiamh e. Sabauloumei, heikumhmei thei thingbang khang gay nimei kaguay tei kamei rui lou e. Heikumna thaylak nimei chi guay ta tei hei rap ganv e. Aniu Khristian panty khou hei Ravguangc rui aniu ta kaganv kaganv khou raplou e. Kathay thay gay kaniw khang thaylak nimei kaguay tei hei kamei rui rap ganv e. Kumna kathay guay tei thay chwn thay kaniw khang ndai suimei, tugaymei thay, kadui gaymei thay, thay kaniw khang kamei rui raplou tuang e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou saloumei ti the. Aniu hei kakhou bam tan tan di thei, drakhaluai khou tei bam tan tan di thei, aniu ni kathay gayna thay puni. Tiki aniu kachiang langna, kachi langna bai tei kani ti thu kathay thay ngam mak ge. Kading khou rui nguay kayna thei kani de. Heikum bi zaeng khou ruina thow puni Khrista khou bammei kaguay tei kamei bam kazauh the, kumna kaganv kathuicna khou kathay gayna thay bam puni. Kathay thaymei twmei kiu aniu Khristian panty khou lungcdauh bam ngam puni. Aniu rui Ravguangc latdanv tei hei piu suina piuna Ravguangc ta nzian bammei thei, khatni kaigay kainingmei ta nzian bammei thei, aniu drakha kachiang khou tei kaguayna bam cham tuang the. Drakhaluai khou tei aniu kachiang swmei kaguay ruina nam chamna bam tuang the. Kumna kaganv kathuicna khou kakhou bam khang nai e. Aniu tingmei pum tuang lungmei Khristian panty khou hei Khrista kazauh mana aniu khang chuzaenghmei phang ngam mak ge. Khrista kazauh mana aniu khang gaymei tuang phang ngam mak ge. Khrista kazauh mana aniu khang ramh gay, tu gay zang gay tuang phang ngam mak ge. Khrista kazauh mana aniu neihlamei mak ge. Khrista kazauhmei makna aniu rui kummei mak ge. Kum bi zaeng khou rui nzianmei guay thiu, Khrista khou aniu bam khou rigunmei twmei panty hei, machunmei twmei panty hei Khrista khou nai e. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa kan e, kathay thay makmei kaguay tei hei Kapu rui rap ganv kan e, to take away, la ganv kan e, daw ganv kan e. Thingchi, nthay makmei chi guay tei hei kakap tap kan e. Hamei thei, aniu ruina bang ganv kan e, sa kan kumna gay ganv kan e. Mi hei kakap tapmei daw ganvmei, rapmei hei aniu panty khou ni nthuk kanmei tuang nai e. Bible khou ni pa tow the. Judas Iscariot tei hei tabui thiau swna panty hei karana mak kan tu cho, kathay thay kaniw khang raplou de. Tiki kamei hei maan kan e. Ravguangc tuang nchumhmei latzan twmei hei aniu panty khou ni azuh nai e. Kaganv kaganv khou kamei ra tiningtowlou e. Aniu guay tuang addiction khou, zauh bam khou ni do, nisa bam khou ni do, kama kagimei khou bam khou ni do, lungning simei khou bam khou ni do, aniu gay makmei chaeng khou twmei ganv khou Ravguangc ruina raplou e, karamzian khou guangna tho twna kamei ruina raplou e, harlou e, kaganv gaymei tiilou e. Tiki aniu kalai mak ge the thu, zaeng neih khat thu kumna aniu tei hei daw ganv lana, kakap tap lana mai khou phaylou puni twmei tei aniu Khristian panty khou tei ni tiningtowlou pui tuang e. Kummei zaeng khou ruina nzian diangmei sai kana guay thiu, aniu sei panguhmei nthaekcnei Easter kaganv khou hei Khrista khou bam khang aniu nei khou, tabui cho tiki kakhou ramh mana aniu bumaengh tuang thei nthay ngam mak ge. Aniu Pentecost ta khwan bammei ganv khou, Bumaengh Nthanmei tuang tingthay, Bumaengh Nthanmei tuang kaipat kaguay tei aniu guay machutlou khou, khatni kahaw bam khou, tabui cho tiki Khristian ramlung khou hei Bumaengh tuang zayloumei khou tei pat re. Sei tuang palou reymei khou, khatni palou kaneimei khou, aniu kinglou kanmei khou the. Bumaengh ruina zayloumei paan khou ruina, aniu Khristian panty, nzianmei panty, kakhat ta kuak karimei panty, kathay gaymei panty swna lungc ngam puni de. Tabui cho tiki Jisu Khrista rui salou e, akhou rui ramh mana aniu ramh khat sw ngam mak ge. Heikumna aniu kaganv thuina khou, drakhaluai ling, Poubauhmei Jisu Khrista ling, kakhou hei bam lana, katuang sacrament khou, katuang nthanmei latkaeng khou, katuang kazanc kazei khou tei aniu bam khou, seidau hei partial lockdown kumna nai bam bi zaeng khou ruina ravkai hei ni, khou tuang makmei azuh ni nai bam khang the. Kum bi zaeng khou ruina, Ravguangc tuang latkaeng rui, Khrista lat ruina, nangniw khang pumtan tiilou padiu, mik rui how makmei, khatni mik rui howmei, ri adaw guang bammei kaguay tei hei, aniu ngam khang Ravguangc khou bam tuanna bam khou, drakhaluai ling khou tei bam khou, kummei thei aniu ringh bam twmei tei laatow khang, aniu pui Mary khou hei katuang rosary khou ni machut nei khou, kinglou bammei kaguay khou, aniu pui Mary rui meic guayna khang huayney khaloumei sw diu, akhatni duan gay man gaymei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista khatni Bumaengh Nthanmei ruina lamluailoumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.